Bienvenido a Españamo. Learn and practice to want in Spanish in 8 minutes. Aprende y practica querer en español en 8 minutos. To want. Querer. I want. Yo quiero. I want a new car. Yo quiero un coche nuevo. You want. Informal, singular. Tú quieres. You want to go to the movies. Tú quieres ir al cine. You want. Formal, singular. Usted quiere. You want a cup of coffee. Usted quiere una taza de café. He, she wants. Él, ella quiere. He wants to eat pizza. Él quiere comer pizza. She wants to learn Spanish. Ella quiere aprender español. We want. Nosotros, nosotras queremos. We want to travel. Masculine. Nosotros queremos viajar. We want ice cream. Feminine. Nosotras queremos helado. You want. Informal. Plural. Vosotros, vosotras queréis. You want to study. Masculine. Vosotros queréis estudiar. You want to dance. Feminine. Vosotras queréis bailar. You want. Formal, plural. Ustedes quieren. You want to order food. Ustedes quieren ordenar comida. They want. Ellos, ellas quieren. They want to go shopping. Masculine. Ellos quieren ir de compras. They want to travel. Feminine. Ellas quieren viajar. You want too much. Informal, singular. Tú quieres demasiado. We want to help. Informal, plural. Nosotros queremos ayudar. I want the truth. Yo quiero la verdad. They want to succeed. Masculine. Ellos quieren tener éxito. She wants a beautiful dress.
Ella quiere un vestido hermoso. He wants to be happy. Él quiere ser feliz. They want it to stop raining. Feminine. Ellas quieren que deje de llover. I want to eat. Yo quiero comer. Do you want a book? ¿Quieres un libro? She wants to travel to Italy. Ella quiere viajar a Italia. We want to visit the museum. Nosotros queremos visitar el museo. They want to learn French. Masculine. Ellos quieren aprender francés. I want to go for a walk. Yo quiero dar un paseo. Do you want a cup of tea? ¿Quieres una taza de té? He wants to buy a new computer. Él quiere comprar una computadora nueva. We want to help. Formal, plural. Ustedes quieren ayudar. She wants to watch a movie. Informal, singular. Ella quiere ver una película. They want to go to the beach. Informal, plural. Ellos quieren ir a la playa. I want to learn how to cook. Yo quiero aprender a cocinar. Do you want a piece of cake? Formal, singular. ¿Quiere un trozo de pastel? Thank you for learning. Please like and subscribe if this video helped you in your Spanish learning journey. And don't forget to take the 1-minute test in the upper right corner. See you at the next lesson.